Citizenship Amendment Act 2019 no tubumani omono tabu 2024 ro rule khajak chinai slamjak chinai hinai saklai rimani omono tuye kabangma borongno sajagya even chini Tiprasa rok bo sajagya tamani himle chini laibuma kamai thangnai o jago Tiprasani population komi thangnai hakena Assamni Assamese indigenous rok bo sajagya chini o jagani indigenous Tiprasa rok sajagya ma hai a jagani borok rok bo sajagya amono Supreme Court ni hoite omo tabu kaisa hearing khlaijaka haini bagi chung saimang ka o jago je 237 ta Supreme Court o kani bagi petition izak CJA Chandrachud ni bench solika hearing koktumani bising tu saimangka Tuesday ni dino kani bagi 237 ta petition izak omo jotono no khoboi khlaijaka omoni bisingo 53 ta hangake Assam tai Tripura ni bo tongo hake nor joto saimana onya jaga se religion basis hake religion no tuye kano opus khale tonglaifano nangjagyang tongphano Tripura bai Assam ngake omo haya hake Supreme Court ni kok ongkhorka omono tuye habang tongnai rok kok firongnani bagai tai 9 April lo taisa hearing ngai hinoi chung kok tumani bisingte sawai mangkha hake norok Assamo energy claimani muito tongna joto borok rokno amoni bagino o Assamni borok rokbo wana jago tamni himble o je energy khlaiye 19 lakh borok manjangmani foreigner illegal ke fayu nei amorok da tesa o kano apply khlaye o jagani citizen nano nawi mano nei wana jago bongarum borok bo tamni himble jago 17 lakh se Muslim rok 19 lakh ni bising tai jotono badba ke onyo dormoni borok rok hake Muslim bade onyo dormoni borok rok to citizen nen ne o act ongkhaja hani bagai wana laijak tai Tripura ni kok sana thanga ke to oro tamse sasinai chino jaga bo kaise report tongo 1971 no Tripura ni population apro jotoi 14 lakh si amoni bising se 15 lakh bangla hani borok hapanya ninga ke o Tripura hawo democracy sense ngi thangka apro rok ni simino Tripura sarong ni jaga apro ni simino tuluk kemai tongo hake amoni bagai Tiprasa rok bo kabangma petition file khlaijak Supreme Court to NRC ni bagai taya kano kebengi bo kabangma no rejak tongo Supreme Court to petition hake amoni bagino o hawa tongnai o hani busarok Tiprasa rok wana laijak o ha kamai thangnai chine ha tonglak border bai tini digi gurukjak bangla ha border bai tini digi gurukjak Tripura ha amono chung maje Bangla hani Tripura hau phanyai illegal immigrant khlaiye kabangma chung nukjagai manu chung ama hai borok no o Tripura hau haimeni koktumani bisingti bo nugo hake amoni bagino o hawa tongnai Tripura hawa tongnai o hani busa Tiprasa rok belekeno wana laija tabuk jusino kangi thanga kai chini percentage 30% omoni se tebda komung thangno nei yang ayang na nim borok rokle phaimasing phai tongo natural khai population baria we aingna ni bo phai tongo ngaka chini population ba commission nata amoni bagino kabangma Tiprasa lokurok wana laijak even Tiprasa simia North East ni kabangma hasterong no wana laijak borok ngake direct se sai tonga chung second Tripura ngna musungya nei okok sonyo chung Meghalaya rogobo nukjagai mano kano jajagya we kano naslemung phununge protest khaye lama rogo rally khailemani tai chung second Tripura ngna musungya nei kok khanamarokbo amo Assam tai Meghalaya rogono bisirbag akokno khanajago hake North East ni bising chini Tripura no khai tamoni bage America option rina nangjakha amono wanchugnya ke belek hewa wana masiksa tai kibkirma singsa chini Tiprasa rokni culture kamani nai tongo nungno wanchugnya din nang tini tong hanjak tong nang adibasi hinjak tongo tribal hinjak tongo hake Nagaland ni borok bo tribal no Mizoram ni borok bo tribal no borkhatan bagi tribal hinjakya adibasi hinjakya borkhatan bagi Mizo jat Naga jat ni hinja borok ngai bong hastewo no majority tongo chung kai minority se o hawo amono tesha nga chini percentage komai thanga kai chung buni culture basi sini jangnai o hawo amoni bagino omono karon Assam ni borok bo kahano sajagya bongaro karir khakai bongna ajaga bo norok jotono saimana bangla hani borok hapai tongbai baimani hake bongna ajaga bo bongni Assamese rongni culture bongni population komi thanga kai Bangla hani borok ni population bari thanga kai bongna ajaga bo chini Tripura hani haingnai amoni bagani borok sawi tongo bar chung second Tripura ngna muchungya hanai amoni bagani bongna ajaga bo kubangma case rijak NRC hayake kani bagai amoni bagino borobo kano office khayo kano sajagya North East ni hasterong ni bade ayang kubuni hasteni kok sanane thanga ke ayang okai bisirbag Muslim community ni borok kano sajagya ayang hake dormo no tuising thango bat chiyang North East
naina thanga ke yango dormoni tuiya yango na Assam hindi na Tripura hindi omrok ayang Bangladesh ni Bangali Hindu rok phaibe ke o haktoro yang notice phasingo notice ni je tribe tongnai rok je indigenous tongnai rok Assamese rok phano joto minority ingi thangbainai amoni bagino Bharat haktor ni kwbangma borok rok o kano tui Supreme Court o case rebaikha te Supreme Court hearing khajimani yagulo Supreme Court ok central longno kani bagai 3 week ni bising response nani bagai sajaka hake kwbangma kano sajagya haktor tongtongnai borok rok na singlaijak central ni response khnanani bagai tamani himle norok joto saimano o ka angi thanga kanyo Bharat ha buting thangno North East buting thangno Tripura buting thangno Assam buting thangno borok brung brung line basawi citizen ni jangnai ajorawo Tripura ni kongno sana thangakai minority thangnai tebo bongni borok bari wi thangnai hagi Tripura sarongni je facility man tongmani amo sudai kmai thangnai laibuma kasam rok kmawi thangmani hani je tabuk se kmai tongmaikha tebo kmai thangnai bubagra songni mung kmawi thangmani Tripura sarongni tomung culture rok joto laibumang thangba sinai museum o simsi thangi nugiyanu ulni jorawo amte ingi tongkha Tripura sarongni culture rok museum thangi nuginai museum simi sing sini sinai play ke wana masiksa omono wan chokin ne keke hakena yang South India ni fasing rogo naina naikeke bo Tamil Nadu bo kano opus khlai tongo ajaga ni chief minister bo jajagi angi tongo amoni bagini yang North East Assam rogo bo tebo borok rok bodol khe kano nasle mung phunugai rally khaleyo protest khaleyo nijini culture nijini language nijini identity no rokha khlai tonani bagai amoni bagini Supreme Court petition rajangmani o kano tui 237 ni bisingo 53 ta Assam bai Tripura ni hingke wanchugin nesidi yang North East ni o chikon haste rokse amse kubang omono kebengai rewi tongkha tamni bagai nijini identity kumana kirijagai tamni humble yang North East phasingo norok Bangladesh kotor man nugui makhana haktor o jagani bisingo Bangali Hindu rok kwbangma yang Assam bai Tripura o phai tongo Tripura no khato sana se kokrikha o jagani real busa bubagra sungni amali bubagra sungni bosongni borok rok butei khema tongbai kha o jagao agi bubagra sungni amalo o jagani majority tongmani first class citizen tongmani tabuk second class citizen ngi thangka amoni bagini o jagao jusino edisio ka implement ingya fano Tripura o ka implement inghakai o jagao tongnai Tiprasa tribe rongni bagai belai khe jingjal ingnai bahai ke hingakai chung tabuk 30% borokni ayangnar ni borok phaine rok borok 70% haike tabuk jusino ka implement ingai thangakai Tiprasa o jagao ST indigenous Tiprasa rok joto tebo percentage komi thangnai haike norok tam sanamusung takhok bukhuk rok norok komeni bising tike sahade o tabuk Supreme Court taisa hearing khakai o ka ni bagai nokni bukhani mote baike tam khlani musung norok amsa jora video nai haike jusino omoni tui norok comment khladi tai tini video amsung norok video like khladi tai video no share khadi